Gweddiwn. Diolchwn i ti o Dduw am dymor y Nadolig unwaith yn rhagor, ac am fendithion yr oel sy'n arwen at eilioni a charedigrwydd ac ewyllus da a thangnefedd rhwng bobl a'i gilydd. Diolchwn i ti am y cyfle a gawn yn y gwasanaeth hwn i ddathlu'r newyddion da o lawenydd mawr. Gweddiwn am dyfendith ar ein paratoadau ar gyfer y Nadolig gwahanol hwn, a chynorthwya ni i weld pwysigrwydd y Nadolig yng ngoleuni'r newyddion da am dy fab Iesu Grist. Gwared ni rhag i brysurdeb yr oel a gofid y cyfnod presennol, wneud i ni fethu gweld gorforedd ei neges fawr. Fel y doethion a'r bugeiliad gynt, fe wnaethos dein tywys i'w bresenoldeb sanctaidd a gwelsom i ogyniant ef. Wedi'r gweld a rhyfeddu, cadw ni rhag unrhyw falchder fydd yn ein trwystro rhag cynnig lle iddo yn ein calonau. Gofala fod lle yn y llety yn ein personoliaethau ni wrth i ni fwynhau dathlu'r Nadolig gyda'n teuluoedd agos. Yn ein gweddi, cyflwynwn i dy ofal y bobl sy'n annwyl i ni, yn blant ac yn oedolion, gan ofyn i ti fod yn agos atynt yn dy gariad y Nadolig hwn. Mwyn ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Geni Iesu y Meseia. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth Cesar Augustus i gyfrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y gyfrestru cyntaf hwn pan oedd Cyrenius yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gyfrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Galilea i Judea, i dref Dafydd a elwyr Bethlehem, i ymgyfrestru ynghyd yma'r ei ddyweddu, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi ysgol, ac esgorodd ar ei mab cyntafynedig, a rhwymodd ef mewn dillad baban a'i osod mewn presedd, am nad oedd lle iddynt yn y gwesti. Bethlehem. Mae Bethlehem dref yn ferw i gyd, a thyrfan crwydro o stryd i stryd. Cyfeillion, cydnabod o'r gogledd a'r de yn chwilio am lety dros nos yn y dre. Dod yno wnaethant, dod yno ar frys, i hen ddinas Dafydd ddiateb y wys. A mawr oedd yr holi am hanes a hint, rhyw berthyn neu gyfaill o'r dyddiau gynt. Cyn hwyr, yr oedd pawb wedi taro ar le i gysgu a gorffwys dros nos yn y dre. Pawb oll, ond y ddeuddyn o'r mynydd dir, a ddeithant yn hwyr wedi teithio'n hir. A chwilio buon trwy'r strydoedd i gyd, a holi wrth ddrysau y gwestau'r un pryd. Ond ofer y cyfan, nid oedd yn o le, na llety yn unman i'w gael yn y dre. A deithant yn flin a siomedig ei bron, at y gwesti olaf yn y ddinas hon. Ac medda'r gwestiwr yn garedig iawn. Mae'n ddrwg yn ei ddweud, ond mae'r llety yn llawn. Ond carwn eich helpu, ac mae llety yr ich, wrth ymyl yn hwylus ac yn weddol sych. A diolchodd Joseph am y caffau mair fwrw ei blinder ar wely o wair. Y bugeiliaid ar angylion,
Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd ac roedd ysblandir yr arglwydd fel golau llachar yn cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau. Ond dyma'r angen yn dweud wrthyn nhw, peidiwch bod ofn, mae gen i newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw ym Bethlehem. Ie, y Meseia, yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei nabod e. Dewch o hyd iddo yn fabi bach wedi elapio mewn cydychau ac yn gorwedd mewn cam bwydod anifeiliaid. Yn sydyn, dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl angylion y nefoedd yno yn addoli Duw. Gogoniant i dduw yn y nefoedd uchaf, heddwch ar y ddaear islaw, a bendith Duw ar bobl. Wedi yr angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid ddweud wrth ei gilydd, gadewch i ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr arglwydd ni amdano. Eithant ar frys, a chawsant hyd i Mair a Joseph a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Ac wedi ei weld, mynegasant yr hyn oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb ei clywodd at y pethau a ddywedodd y bugeiliaid wrthynt, ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon, ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu a moli Duw am yr holl bethau a glywsant ac a welsant yn union fel y llefarwyd wrthynt. Ganwyd Iesu nyddiau Herod, ganwyd Iesu brenin nef, gwelwyd seren yn y dwyrain, oedd yn arwain ato ef. Ro'n i'r moliant uwch ei brysau, mae'r gogoniant ar ei wyneb, wyneb Iesu brenin nef. Cyfalchiad y fynyddir yn gyson o'r sgwennu Catrin Nadolig yw tangnefedd yr wyl. Ystyr tangnefedd yw heddwch perffaith, ond sgwn ni ydym yn cofio mai dathlu penblwydd tywysog tangnefedd yr ydym ni bob Nadolig? Yng nghanol y siopa'r Twrci, y mince pies a'r crackers, y partion a'r gwlefa, ydym ni yn cofio mai dathlu penblwydd Iesu yr ydym ni? Yr Iesu a ddaeth i'n byd ni, i ddysgu ni sut y mae Duw eisiau ni fyw. Yr Iesu o'r mor llawn o gariad a dioni, nes ei bod yn alw yn fab Duw.
Creu tangnefedd yng nghalonnau pobl wnaeth Iesu. Os sianwn i'r gair tangnefedd yn fwy rawn, tanc a nefedd, rydyn yn meddwl am tanc fel cerbyd rhyfel, ond yn eirionig, ystyr cywir y gair tanc yw heddwch. Ac mae nefedd yn golygu nefoedd. Yr hyn a olygir wrth tangnefedd felly yw heddwch y nefoedd. A phywysog tangnefedd yw Iesu. A'n braint ni a'n cyfrifoldeb ni fel disgyblion i Iesu yw ceisio tangnefedd i fod yn dangnefeddwyr. Ac un o amodau cyntaf fod yn dangnefeddwr yw bod ar dangnefedd yn ni ein hunan. Mae'r daith hyraf bob amser yn dechrau gyda'r cam cyntaf. Gweddiwn. Arglwydd yw gweddiwn y Nadolig yma am heddwch yn y byd ac am gymod rhwng gwledydd. Am heddwch yn seiliedig ar gyfiawnder, am barch a tawliau dynol, am ddiwedd i ryfel, ac am ddatrysiad i'r pandemig creulon yma sydd wedi effeithio ar y byd cyfan eleni. Gweddiwn dros arweinwyr a llywodraethwyr gwledydd y byd, iddi gael doethineb i wybod beth sy'n iawn, ac am ddewrder i'w gyflawni. Gweddiwn heddiw dros bawb sy'n dioddef o ganlyniad i'r ryfel, y rai sydd wedi eu clwyfo, y rhai y dryswydus yn hwyrau, y rai ychwalwyd ei ffydd yn niw a'i ffydd mewn dynion, y digartref ar ffoaduried a'r mewynog. O ddiw, tystyriad dros bawb yn y Nadolig hwn. Amen. Come on.
Ai bore fel hyn, gan Tudur Dylan Jones. Ai bore fel hyn oedd I Methlem, yn dawel ar fynydd a dôl. Ai bore fel hyn oedd I Methlem 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ai bugeiliaid fel ni oedd yn gwylio eu praidd ar lechwedd a'r hos, cyn aros yn llonydd I edrych yn syn ar ryfeddod y nos? Ai pobl fel ni oedd yn brysio, bob enaid i'w ddinas ei hun, heb amser I aros y sylwi, a'r enw mab y dyn? Ai person fel fi ydoedd Herod, a geisio John farw bob byw, a chwilio am enw i'r hunan, wrth esgus chwilio am ddew? Ai ar bobl fel ni y daeth Iesu, y methlem I orwedd mewn cryd. Ai bobl fel ni sy'n yngofio fod ystyr y geni o hyd. Ai bore fel hyn oedd I Methlem, yn dawel ar fynydd a dôl. Ai bore fel hyn oedd I Methlem, 2000 o flynyddoedd yn ôl.